Swkango Saklaijak Tongmani Haikhe Roman script ni Sanmungo Tangsal Phungni Simi Khajak Jorani bagwi Khowaini Belphang Amchaiobo Khowai-Agartala Lahar Kotor Kasulaikha Amchaini Tipra Motha TISF ni Adongrok Kasujakmani Thaio Manjakha Suhel Debbarma Abo Haikhe no asalo hastini dal bidal Thaio Lahar Kotor Kasujakmani logi Roman script ni Sanmungo Tangsal Phungni Simi Khajak Jorani bagwi Khowaini Belphang Amchaiobo Khowai-Agartala Lahar Kotor Kasulaikha Amchaini Tipra Motha TISF ni Adongrok Kasujakmani Thaio Manjakha Suhel Debbarma Lahar Kasujakmani Thaio Suhel Debbarma no karibo Manjakha Amchaini joto TISF ni Adongrok Abun yagulo koktoma thumnai rokni Sanmungo Suhel Debbarma saka Tini Ramsar Constitution Vision Khajak Tini Belphang kami Ozau Tini roadblock khai letango Tini je Roman script je Tini student angno je Roman script simaya Bangla script sinen je force khalemani obon Tini Khadumani eba Tini justice manan bagi Tini ro joto Tini leaders of TISF bongtung Tini Amchaini joto leaders of Tini ro Khajak tang ke je maya samaya sak eba Tini je demand no maya sak permanent solution maya sak Tini ro Tini kasu jodi no omo haike chakajam khaibo kuno success ing hangkai next step rok bahai na hajang no next step tek winning finai sangabo saka high level decision nanai jeng tawfana jeng je Tini demand ko session jeng continue jeng indefinite period ni bagi jeng Tini strike khai na jeng Abo Haikhe no borok ni Sanmung no gosimung ri jagyasak rosaja gelak lahar kasumung hnoi damrok mung rikha Suhel Debbarma Khowaini Simi biplop ni kokthum chini khorang